Цхьана дийнахь Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьйла Ӏумарина, Делан салам хуьйла Делан элчанца вогӀучу замангахь, Делан элчано хьалецира боху Ӏумаре киг. Ӏумаре киг хьалаьцча, Делан салам хуьйла Делан элчанца болу безам шен даг чохь совбаьлла, Ӏумаро элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀей Делан элча, إني أحبك, шена хьо дукха ма веза», аьлла. Ӏумаро ша шена дукха веза аьлча, Делан салам хуьйла Делан элчано цу тӀехь тоам ца бира боху. Делан элчано элира боху: «أفأكثر من مالك يا عمر؟ Хьайн дуьне даьхнел дукхах везий хьуна ша?» аьлла. Ӏумаро элира боху: «Веза шена хьо. Шен дуьне даьхнел дукхах веза шена хьо», аьлла. Цул тӀаьхьа Делан салам хуьйла Делан элчано элира боху: «أفأكثر من أهلك, хьайн доьзалал дукхах везий хьуна ша?» аьлла. Ӏумаро элира боху: «Шен доьзалал дукхах веза-кх шена хьо», аьлла. ТӀаккха Делан салам хуьйла Делан элчано тӀаьххьара хаттар дира боху Ӏумарига: «أفأكثر من نفسك, хьайн сал дукхах везий хьуна ша?» аьлла. И аьлча Ӏумаро корта охьабахийтира боху. Делан элчано шега тӀаьххьара хаттар дича Ӏумаро корта охьабахийтина, Ӏумар къонах стаг хилла, доьналла долуш стаг хилла. ХӀунда хилла хьуна и аьлча, Делан элчанга харцдерг ца дийцина цо. Корта охьабахийтина Ӏумаро элира боху: «Я РасулаллахӀ, шен са дукхах деза-кх шена», аьлла. Тахана ойла ейша, вай-м сихаделла, вай дегаца дага а ца долуш, харцдерг дийца там бара цу меттехь. Къонах стаг хилла Ӏумаро, бакъдерг дийцина цо Делан элчанна хьалха. Шен са дукхах деза-кх шена, хӀей Делан элча, элира боху, цул тӀаьхьа корта охьабахийтира боху. ТӀаккха Делан элчано элира боху: «والذي نفسي بيده». Дика тидам белаш окху хьадисе. «والذي نفسي بيده», шен са карахь долчунца дуй бу ша. «لا يؤمن أحدكم», шух цхьаллиг цхьанний ийман кхочуш хир ма дац, «حتى أكون أحب إليه», ша цунна хиллалц дукха везаш, «من ماله», цуьн даьхнел а, «وأهله», цуьн доьзалал а, «والناس أجمعين», мел долу адамал а, аьлла дагардира боху Делан салам хуьйла Делан элчано. Вай цхьаллиг цхьанний ийман кхочуш хир дац шуна, и Делан салам хуьйла Делан элча вай даьхнел а, вай доьзалал а, вай сал а, мел долу адамал а вайна дукха веззалц. И аьлча, гӀайгӀане вахара боху Ӏумар. ГӀайгӀане а вахана цхьа хан-зама яьлча Ӏумаро аьлла: «Я РасулаллахӀ, хӀей Делан элча, إني أحبك أكثر من نفسي, шена хьо дукха веза-кх, шен сал а дукхах», аьлла. ТӀаккха Делан салам хуьйла Делан элча вела а велла элира боху: «الآن يا عمر، الآن, хӀинца кхочуш хили хьан ийман, хӀинца кхочуш хили хьан ийман», аьлла. Ӏумар кӀант Ӏабдуллас хеттира боху шен дега: «ХӀей сан да, и Делан салам хуьйла Делан элча хьайн сал дукха веза хӀун дира ахь?» аьлла. «Хьайн сал дукха веза хӀун дира ахь?» аьлла. Ӏумарс элира боху, ша ойла йира кхана догӀуш къематдийнах. Цу къематдийнахь шен са хир ду техь шена пайдехь, я Делан элча хир ву техь шена пайдехь аьлла ойла йира ша. И ойла йича, и Делан салам хуьйла Делан элча пайдехь хийтира шена, и пайдехь хетар бахьана долуш ша, шен сал дукхах вийзира шена и аьлла. Цул совнах, цхьа масал ду ГӀазватул Ухьудехь хилла. Ухьуд гӀазот доккхуш Мадинатехь хилла масал ду и. Цу масаллехь хьахош ерг зуда стаг ю. ГӀазватул Ухьудехь Делан салам хуьйла Делан элчанна, цуьн асхьабашна хуьлуш дерг хилча, Мадинате хабар даьржира боху Делан салам хуьйла Делан элча декъала хилла аьлла. Цу гӀазотехь декъала хилла Делан салам хуьйла Делан элча аьлла хабар даьржина, Мадинатера адам доьхна хьевзира боху. И хабар шега кхаьчча, оцу Мадинатера ара а яьлла, оцу эскарна дуьхьал яхара боху цхьа зуда стаг. Зуда стаг ю шуна, хӀей къонахий. Делан салам хуьйла Делан элчанна и болх Ӏоттабелла аьлла, и Делан элча везар даг чохь меттах а даьлла, оцу эскарна дуьхьал Мадинатера ара а яьлла, оцу эскарна дуьхьал йоьдуш хилла и. Дуьхьал мел кхечучуьнга олуш хилла цо: «ما فعل برسول الله», Делан элчанна хӀун хилла аьлла. Делан элчанна хӀун хилла аьлча, «هو بخير» олуш хилла цуьнга. Дика ву и олуш хилла массара а дуьхьал кхеча. «لا», олуш хилла цо, хӀан-хӀа, «حتى أراه بعينين», шена и шина бӀаьргара хьагаллалц синтем хир бац шена. Оцу эскарна дуьхьал йоьдуш кхоузза кадам бина цунна. Хьалхара да декъала хилла хьан аьлла кадам бина оцу зудчуьнга. ШолгӀа цӀийнан да декъала хилла хьан аьлла кадам бина, кхоузлагӀа воӀ декъала хилла хьан аьлла, кхоузза кадам бина оцу зудчуьнга. Кхоузза кадам бича, и кадам дӀа ца берзина оцу зудчо. Цо олуш дерг хӀун хилла хьуна аьлча, ما فعل برسول الله, Делан элчанна хӀун хилла алийша олуш хилла цо. И кхоузза кадам а бина, и кадам дӀа а ца берзош, Делан салам хийла Делан элчанна ша тӀекхаьчча, и Делан элча шена бӀаьргашца гича цу зудчо аьлла: «كل مصيبة بعدك هينة يا رسول الله». Хьо могуш хилчахьана, хьо маьрша хилчахьана, кхин мел долу баланаш шена атта дара-кх, кхин мел долу баланаш шена дай дара-кх аьлла-кх цо. Ма везаш хилла царна и Делан элча. Ма марзо хилла церан оцу Делан элчанца йолу марзо. Цул совнах вайна массанна а кхаъ болуш, Делан салам хийла Делан элча, ша декъала хилале хьалха, масийтта де хьалха шен асхьабашка дехар дина, цо вигийтина ша. Ухьудехь декъала хилла болчу асхьабашна тӀе вигийтина цо зиярате. Цигахь зиярат дина, Делан салам хийла Делан элча церан каш тӀе а хӀоьттина чӀогӀа вилхира боху. Цу велхар сов даьлча, Делан салам хийла Делан элча асхьабаша элира боху цуьнга: «ما يبكيك يا رسول الله, стенна велхо хьо, эй Делан элча?» аьлла. Делан элчано элира боху: «اشتقت لإخواني, ша шовкъе ву шен вежарийга», аьлла. ТӀаккха элира боху Делан элчан асхьабаша: «أولسنا إخوانك, тхо дац хьан вежарий?» аьлла. Оцу меттехь Делан салам хийла Делан элчано аьлларг ладогӀалаш. «لا», аьлла Делан салам хийла Делан элчано, «хӀан-хӀа, шу дац шен вежарий. بل أنتم أصحابي, шу ду шен асхьабаш», аьлла цо. «ولكن إخواني, шен вежарий бу-кх», аьлла цо. «قوم, къам ду и, يؤمنون بي, шех тешар бу уьш, ولم يروني, ша гина а воцуш. Ша гина а воцуш, шех тешберш бу шен вежарий», аьлла-кх. Тахана вай дийцина цо. Оцу веза хилла а волучу Дала Делан элча вежарех дойла вай. Оцу веза хилла а волучу Дала и Делан салам хийла Делан элча везар лойла вай. Оцу веза хилла а волучу Дала Делан салам хийла Делан элчано вайна дитина долу сийлахь долу гӀиллакхашка дерзар лойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله. محمد.